Hmun kip ih ummi Chin Today thazaang pe in rak ngaisaktu pawl, Chin Today hmin in nan kutnem kan lo kai. Tuizan hi September ni 23 Zarhte zan a si. Tuizan ih thuthang kan hlawm awk dingmi pawl cu Mawleih khuapi ralhrang pawl umhmun khuarnak cu mipi ralkap pawl in hriamhreipi thawn an kap durdo. Makui ramṭhen ih Pyusawṭhi sakhan cu mipi pawl in an laksak. NUG in kum hnih le hrek sungah minung 23,000 leng kaih le thah an si, tiin a puang. American in Myanmar le Bangladesh hrangah dollar million 116 cu bomnak hrangah a pe ding. Ṭanse ih ralhrang sakhan pahnih cu mipi ralkap pawl in an laksak. Russia ralkap vanzam IL-76 in minung 100 leng cu Naypyidaw ah a ṭhum hai. Tedim le Rihkhawdar mawṭaw lamzinpi cu a pit ding. Ralhrang pawl ih fangfai man an niamter thu ah lo neitu pawl an lung a awi lo, ti pawl tla an si ding. Thuthang kan phuanmi a thawk in a cem tiang ngai dingin kan lo sawm. Asilen kan thupi ah kan lut cih mai ding. Mawleih khuapi ralhrang pawl umhmun khuarnak cu mipi ralkap pawl in hriamhreipi thawn an kap durdo. Sagaing ramṭhen Mawleih khuapi ralhrang pawl ih umhmun khuarnak Battalion 3 cu mipi ralkap pawl ih an kah ruangah a thimi le hriam a tuarmi an um, tiin PDF sungih ṭuanvo neitu pakhat in Khit Thit Media hnenah a sim. September ni 21 zinglam nazi 7 hrawngah Mawleih khuapi hmai ih umhmun khuartu ralhrang Battalion 3 pawl cu mipi ralkap pawl ih hriamhreipi an kah ruangah ralhrang innsang pawl cu sahimnak hawl ah a suk a so in an tlan rero. Mawleih ralhrang pawl Battalion 364, 365, 366 pawl cu mipi ralkap pawl in hriamhreipi 60 mm 15 ih an kah ruangah hriamhma tuar le a thimi cu ziangzat an si ti cu kan thei lo. Asinain ambulance mawṭaw pahnih cu an umnak hmun ah an feh, tiin mipi ralkap ṭuanvo neitu pakhat in a rel. Makui ramṭhen ih Pyusawṭhi sakhan cu mipi pawl in an laksak. Mipi ralkap pawl in ralhrang pawl ih sakhan cu an laksak ih hriamhrei tampi khal an laksak ngah. Makui ramṭhen Gangaw peng sungih ralhrang sakhan cu mipi ralkap pawl in September ni 18 zinglam nazi 4 hrawngah an laksak hai. Ralhrang lam minung pathum an thi hleiah an hriamhrei khal tampi an laksak ngah. Ralhrang le Pyusawṭhi pawl minung 20 lai umnak sakhan, Katte khuasak lam ih ummi sakhan cu paralṭha PDF pawl in minit 20 sung hrawng an do hnuah ralhrang camp cu an laksak thei. SAC ralhrang minung pakhat a thi ih Pyusawṭhi minung pahnih an thi, tiin an rel. Kan mipi ralkap pawl ih reldan vek cun ralhrang le Pyusawṭhi a thimi cu mit in kan hei hmu ban. A dang ralhrang pawl cu an hawipi ruak hman la ngam loin thih ṭih ah thih ṭih lawn an tlan ciamco. Curuangah an sakhan lam panin kan feh vivo ih sakhan sungih an hriamhrei tanmi khal a zaten kan laksak cih. Mipi ralkap pawl ih an laksakmi hriamhrei pawl cu zuk ih kan hmuh vekin carbine pakua, Grienner paruk, G-box 18, MAG box pasarih, carbine cerek mu 900, Grienner cerek mu 200, MA cerek mu 150 le Inega bomb panga ti pawl tla an si. NUG in kum hnih le hrek sungah minung 23,000 leng kaih le thah an si, tiin a puang. NUG in mani September ni 22 ah khan ralhrang pawl ih thuneihnak an lak hnu kum hnih le hrek sungah minung 19,000 an kai ih minung 4,000 leng cu thah an si, tiin a puang. Cu lawng si loin thi ding ih thutluknak an tuahsakmi hi minung 146 an um hrih bet. Culen ralhrang pawl ih mi an siatsuah dan cu mipi inn urkang ih siatsuahnak, vanzam ih bom thlak ih siatsuahnak, thah le tihduhdahnak pawl le ralphaw hrang ih an hmanmi mawh nei lo minung tampi an um. Inn an siatsuahsakmi hi 75,000 a si ih mipi an thah zomi hmin cazin vek cun 4,552 an um zo. Hriamhma tuartu pawl hi 3,926 an si. Myanmar ram sungah million 50 luan kan um ih cumi 50 luan lak ihsin ralkian ih a umtu minung hi million 1.9 an kim zo. Ralhrang vanzam ih mi a siatsuahmi hi 1,261 an si. Cumi lak ihsin 541 in nunnak an liam. Culen 433 in hriamhma an tuar. Ralhrang Council in ASEAN thawn lungkimnak panga an tuahmi le UN ih Security Council a tuahmi pawl cu zah lo tak le nunrawng tak ih a nunnak pawl cu NUG in a mawhthluk nasa. ASEAN lungkimnak panga ah hin ralhrang pawl in mipi that nawn lo ding, hranhram ih uknak laknak ihsi hnukdawk aw ding le ram zalen si thei ding ih hrang thak nawn lonak ding pawl khal a tel ṭheh. American in Myanmar le Bangladesh hrangah dollar million 116 cu bomnak hrangah a pe ding. American rampi Secretary Antony Blinken cun September ni 21 ah khan thusuah a tuah ih, USA cozah cun Myanmar le Bangladesh ih miharsa pawl cu bawm dingah USA dollar million 116 cu a pe ding tiin a rel. American dollar million 116 sung ihsin million 74 cu Bangladesh ram ih Rohingya pawl le anmah bawmtu tualsung mipi pawl hnenah pek an si ding. USA in 2017 ihsin Bangladesh le Myanmar harsa pawl bawmnak ding hrangah dollar billion 2.2 a rak hmang zo. Cuvek pawl cu cozah a ding laitu pohpoh in an dolh thluh men. Tuiṭum khal hi ralhrang pawl hriamhrei leinak ding hrangah khalaw dollar million 42 cu kan lo pe a si ti ding hi a phan um zet. Ralhrang hnen ih sum an ap a si ahcun anmah ruang ih harsat tong pawl an bawm ding cu vansem vek hi a si ding. Sumpai an bawm duh ih an hmuitinmi bik cu tidai thianghlim in ding, harhdamnak kilkhawi ṭhat ding le fimzirnak lam ih ṭhansohnak ding hrang ih an bawmmi a si. Ṭanse ih ralhrang sakhan pahnih cu mipi ralkap pawl in an laksak. Sagaing Daing Ṭanse mi ih ralhrang pawl ih umhmun khuarnak Dawngmin Datsi Pam dawrhlun le Lawa Kayung ih ralhrang pawl umhmun khuarnak hmun hnih cu Ṭanse ih mipi ralkap komkhawm pawl cun September ni 22 zinglam nazi 1 hrawngah an va luhcil ih sakhan cu an laksak hai. An do awk hi nazi 3 sung hrawng a rei ih ralhrang kawngsil lam hi minung 10 luan lai an thi. Ralthuam an laksakmi pawl hi ralthuampi phun 14, revolver meithal bu phun dangdang le motorcycle pawl khal an laksak cih. Mipi ralkap lam in minung pakhat in a nunnak a liam ve tiin an rel. Khuasungmi pakhat cun mani zingah Ṭanse Myokham ih ralhrang pawl cun an do awknak hmun cu an tifai ih ruang tam zet an phur hai tiin a rel. Ṭanse khua ih ralhrang khem pahnih an beih thuhla thawn pehpar aw in ralhrang pawl cun thusuah zianghman an tuah hrih lo. Russia ralkap vanzam IL-76 in minung 100 leng cu Naypyidaw ah a ṭhum hai. Russia ralkap vanzam IL-76 cun minung 100 leng cu Naypyidaw ah a ṭhum hai, tiah Naypyidaw ralhrang lam ih thuthannak in thu a than. September ni 20 zanlam nazi 9 ah minung 100 leng phurtu Russia vanzam IL-76 vanzam number RA78840 cu Naypyidaw ah a thleng ih September ni 21 sun hnuah Naypyidaw ih airport ihsin a suak sal. Russia ralkap vanzam IL-76 cu September thlacem hrawngah Naypyidaw ah a ra kir sal ding ih a rak thlahtami minung 100 leng pawl cu Russia a kirpi sal ding tiah Khit Thit Media in a ngan. Ziang tuah dingin an ra, zo le pawl an si timi cu theih a si hrih lo. Thuthang update a um sal tikah kan sim than aw leh sal ding. Tedim le Rihkhawdar motor lamzinpi cu a pit ding. Chin ramkulh le India ramri Tedim le Rihkhawdar karlak motor lamzinpi cu ruahti a siatsuah tuk ruangah motor a feh thei hrih lo. Curuangah September ni 22 ihsin ni 23 tiang cu lamzinpi kan rem ding ruangah khualtlawng veivak ngah hrih lo ding tiin CDF Hualngo ram ih um in Zalen thuthang ah an sim. Lamzin bek le motor let a um phah ruangah Haimual khuahlun kiangah motor 50 hrawng cu an tang. CDF Hualngo ih ṭuanvo neitu pakhat cun motor zinpi a siat biknak hi Haimual le Lentlang khua karlak a si. Motor tum pawl in thilrit taktak an phur ih, ciarbek ih an tan lonak dingah motor ke cu thir cikcin thawn an khit ciamco. Lamzin nalnak an thlen tikah cuih motor ke ih thir cikcin pawl cun motor lamzinpi leilung pawl cu a lausiat ṭheh. Ziangtikah lamzin cu kan ong sal ding timi cu rel theih a si hrih lo. Lamzin rem cu tluangte kan ṭheh lo li a si ahcun kan ong cing mei ko ding, tiah a sim bet. Tedim le Rihkhawdar lamzin hi kum tinten fur caan ah hin a siat ringring ih, ralhrang pawl ih thuneihnak an lak hnu le phei cun Chin ramkulh motor lamzinpi cu a remtu le kilkhawitu an um nawn lo, tiah khuasungmi le CDF pawl in an rel. Ralhrang pawl ih fangfai man an niamter thu ah lo neitu pawl an lung a awi lo. Tuikum September ni 19 ah khan Myanmar fangfai lam thuneitu pawl in an bikhiah vekin fangfai pawl cu zuarsuah a si ding tiin an phuang. Ralhrang kut hnuai hnaṭuantu pawl, fangfai man controltu pawl ih bikhiahmi ah lo hnaṭuantu pawl cun hiti hrimhrim cun hlawknak zianghman kan nei lo ding si tiin an soisel hai. Kan ram ih thilri man zatlangte feh sal theinak ding hrangah 2023 kum ih fangfai man pawl cu kan bikhiah vekin zuar ding a si tiin fangfai lam ih thuneitu pawl kom, fangfai lam ih sumdawnnak a tuahtu le fangrialnak lam ih hnaṭuantu pawl in an phuang. Ih maṭha fangfai hi ṭin 100 ah a niam bik ah ting 13, a sang bik ah ting 15, Irrawaddy ta a si len ṭin 100 ah ting 16 ihsin ting 18 karlak, Irrawaddy pawsan khal ting 16 in 18 karlak thotho a si. Suibu pawsan hi cu ting 18 ihsin ting 20 tiang tiin a fang ih zir in man an tuah vivo. Myanmar ram fangfai lam thawn pehpar aw ih thuneitu pawl in tuifang an cinmi pawl an tharsuah tikih man le mual an biakhiahmi cu September ni 19 ni ah an phuang suak. Hiti thuneitu pawl ih biakhiah an neih tikah lo neitu pawl cu harsatnak malte an tong ding. Asinain cuih harsatnak cu rei an tuar zik cuang lo. Lo neitu pawl ih an hnaṭuan dan cu Pagu lamah cun lo eka khat ah hin vuakrual in ting 6 le ting 8 karlak hrawng hi an cem ih, lo eka khat ah hin tang 100 thar bang ta sehla, a fai in tang 50 tiin kan ruat men ding ih, lo neitu pawl ih bangman cu felfai takin kan rel thei lo ih, fangfai lam ih thuneitu pawl in cuti a man biakhiah an neihmi ah lo hnaṭuan pawl cu zatlaknak cu an thleng em lo ding. Tuizan ih kan thuthang phuanmi cu hi hmuan kan duhtawk hrih ding. Chin Today thazaang pe in rak ngaisaktu mipi pawl nan zate parah kan lungawi. Thazaang na ngahnak le thazaang in pek duhnak na neih asile comment ah in rak ngansak hram aw. Nangmah pakhat ruangah Chin Today hi reipi a ding thei ding timi kha in theihsak cio awla nan zate parah kan lungawi.